Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musiɓɓe julɓe, kala gorko wonɗo e heɗaade lan ka page men Mahin ka Ngesa, miɗo wasiyoo hoore an, wasiyoo on yo en hulu hakke sonnaaɓe men ɓe wonduɗen ɓen. Wallahi, sonnaaɓe buy no sufrude ka dewle mun Europe. Sonnaaɓe buy no sufrude ka dewle mun Europe. No woodi worɓe ɓe alaa yurmeende. Wallahi wa rabbil Ka'aba, hino woodi worɓe a sikkay ɓe tagidaaka e yurmeende. An hiɗa waalodi e ɓeyngu ma e danki. Jiwo e Facebook nodda ma 1 heure du matin, 2 heures du matin. Debbo ma on inna ko hombo wonɗaa yewtude e nde leeruɗaa, immoɗaa laaƴaa mo banto. Ma inna wata o memu téléphone ma. An o gorko waɗuɗo ɗum. Si ɓeyngu ma gorko noddiino mo e 1 heure du matin tawa ɗum waali, est-ce que ɗum welete? Miɗo anndi non worɓe buy ekkutataa ko mi wowlata kon. Kono ko message wonɗen e yottinde. Enen worɓe ɓen kadi hulen hakke. Ɓeyngu ma, sowinaa ɓeyngu ma, ɓeyngu ma wondon haa o ƴettana ma reedu. Tawa a alaa tan hay ñallal gootal accompagnugol mo hôpital. Tawa ɓeyngu ma, si o landike ma ñaameteeji ko o faalaa ñaamude, a wakkilaaki ƴettude e lakkere ma, jonna mo ko udditugol hunduko ma, inna ma an a alaa. Tawa non hiɗa gollude. Suwaa golloowo sécurité, suwaa golloowo e usine, suwaa golloowo e boutique, suwaa golloowo n'importe quel golle, maa suwaa golloowo construction, tawa an ɓeyngu ma ko sowiiɗo. Hara ko ko social hoy okkata mo biscuit, maa ko social hoy jonnata mo ñaametee hoy koy tawata ittantaa mo heege, an a moodi makko. A wakkilaaki ƴettugol mbuuɗi jonna o ko waɗa argent de poche. A wakkilaaki sarzande mo Navigo makko on ko yaara visite makko ɗin, ɓay an a maraa koyɗe ɗowtirɗe ɓeyngu ma, mo tawata saawanɗo ma ɓiɗɗo ma. Moodi musiɓɓe, ɓee worɓe wa'uɓe nii, ɓee ɗoo yurmeende alaa ka ɓerɗe maɓɓe, ɓee ɗoo fotaaka okkeede debbo. Hannde rewɓe no Europe ɗoo, wallahi billahi, puusugol pusetooy ɓiɓɓe ɓe naɓa ka lekkol ko kamɓe. Artirgol ko kamɓe. Mi yahii Paris, mi yi'ii rewɓe fulɓe e jilbaabuuji mun no doga ka taramje, mi darii mi ŋalɗi. Min honto moodiɓɓe ɓee ɓen woni? Ko goonga, si ɗa yahi golle, ɗa yahi golle. Kono si a artii, moodi wallito ɓeyngu ma, anndaa o kadi ko o tagaaɗo hono ma. Kono worɓe fulɓe goo alaa yurmeende. Kamɓe ko intérêt maɓɓe on tun ɓe ndaarata. Ɓeyngu ma ko sowiiɗo. Tawa hino woodi ñaameteeji ɗi o faalete ñaamude e ñaameteeji ɗi o faaltaake ñaamude. An a lanndataako ko non o faala. A soodantaa o goɗɗum. Hay o tori ma ko innugol ma mi alaa. Mi alaa. Naa heɓingol tun woni dewgal. Naa reedingol tun woni dewgal, musiɓɓe. No woodi worɓe, wallahi, ɓe méritaa okkeede ɓiɗɗo mum. Parce que ɓe alaa yurmeende. Naa juulugol tun woni l'essentiel, musiɓɓe. No woodi yimɓe ɗoo ɓe fuɗɗataa waqtu, kono ɓerɗe ɗen alaa yurmeende. An debbo ma wonto, rendez-vous ji makko ɗin, hay ñallal gootal a wakkilaaki ɗowtuɗo mo. Ndaaree heeferaaɓe ɓen, les blancs. Naa ɓe julɓe, portoojo, si ɓeyngu makko jogaaki oto, o accitay golle makko ɗen, o accita heure ji makko ɗin, o wakkiloo perdugol heure ji makko ɗin fii accompagnugol ɓeyngu makko ka rendez-vous ji makko. Enen pullo ko hombo waɗata ɗum? Ko si ɓeyngu ma noddi ma téléphone, ndaar ton no yaara mo, min lan ka golle ɗen ta sonjam. An himo sowani ma mo jonnude mo ko tawata patron ma ka golle jonnataa ma ɗum. Patron ma ko fanni man tan ɗa selli. Fanni man tan hiɗa jogii gite. O ƴetta e ma golle. Ñande tawi a gaynataa ƴettugol ko teddi wo, ma ñande tawi a waawataa waɗde golle ɗon wo, o metete o door. Yurme ɗen rewɓe men ɓe. Debbo piyataake, fii honɗun piyanta? Fii honɗun? Hay gooto okkiraaka goɗɗo fii yo piye. Ko annduɗaa ɓiɓɓe maa, maa banndiraaɓe maa ɓen si waɗaama welataama, an kadi wata waɗu ɗun banndiraawo goɗɗo. Yewtindiren goonga. Worɓe goo alaa yurmeende, han. An ɓeyngu maa ƴettana ma reedu. Ɓiɗɗo maa, o faale ñaameteeji goo tawa a okkortaa mo. E moodi. E ɓe worɓe woɓɓe ni ko méchant ɓe. Sifa ɓe mérita jonneede ɓiɗɗo. Rewɓe buy no souffrude France ɗo. Rewɓe buy no souffrude Belgique ɗo. Rewɓe buy no souffrude Espagne. Rewɓe buy no souffrude Hollande. Rewɓe buy no souffrude en Europe général, maa Amérique. Tawa moodiɓɓe maɓɓe ɓen hino mooɓude ko woni heɓude kon, wakkilaaki ƴettugol hay 1 heure de temps ka golle mum, ɗowta ɓeyngu mum rendez-vous ji mum laptaani. Hay Navigo, chargeangol mo Navigo, c'est des problèmes. Kori hulee Allah. An a dépensaali ɓeyngu maa ka woni so wiɗo. O ko tuma o heɓi ɓiɗɗo dépensata on ɓiɗɗo. Na o social wonɗen e heɓande. Hulee Allah. Rewɓe buy no sonji Europe ɗo. Wallahi billahi. Rewɓe buy ɗo so on yi'ii ɓe sortaade ɗi divorce ji, ɓe lanndaade divorce, musiɓɓe julɓe gooto wonata ka ɓuttini, ka woni e jam toro Allah sortagol ɗon. Hay feetuɗo waɗata ɗum. Parce que woɓɓe ɓen, ɓe sonjike, worɓe ɓen sonjii ɓe, sonjii ɓe, si ɓe tortike hoore maɓɓe, ɓe nayi ko ɓay ɓe ari Europe. Ɓe ñakkina ɓe, ɓe tuunina ɓe innde nden. Hara gorko maa an okkortaama hino gollude, alaa e gollude. Yurmintaama, wallataama golle suudu, nana goroy njofohoy goo no inna, si a wallii ɓeyngu maa golle suudu, Allah waɗataa barke e ɓiɓɓe maa ɓe. Ndaaree fenaande. Ndaaree yimɓe ɓe jannga heɗaaki. Ko ɗon non Allah waɗata barke e ɓiɓɓe ɓen. Parce que si yurmeende heɓike tun, ɓeyngu maa yurmeende ko yurmaɗaa mo kon, kanko kadi ko yurminay ma kon, Allah waɗay barke ɓiɓɓe mon ɓen. Wallindira, heeferaaɓe ɓen no wallindirde, même les blancs. Hara wonaa julɓe. Enen, ko ko portooɓe ɓen ƴetti kon, ko ɗun jeyɗen. Kono ɓay hiɗen faamini enen, ko en julɓe ka innde, prie, prie beaucoup, mais cœur là n'est pas bon. C'est pas ça les musulmans. On doit aider nos femmes. Combien des hommes qui n'aident pas leurs femmes? Même pour pousser les poussettes, c'est les femmes. Amener l'école, c'est les femmes. Retourner à la maison, c'est les femmes. Les habits des enfants, c'est les femmes. Qui donnent les manger les enfants, c'est les femmes. Et nous, les hommes, on est là pourquoi? Pour l'enceinte? On est ici pour l'enceinte, non? Même si ta femme te demande 100 euros, j'ai pas. Tu prends tes l'argent, tu donnes ça à tes sœurs ou bien tes grandes sœurs. Mais ta femme, non. Mais pourquoi? Mais c'est pas ça la religion islamique. On ne doit pas frapper une femme. Mais pourquoi on frappe une femme? Une femme, c'est pas une esclave. Il y a beaucoup des hommes qui maltraitent leurs femmes, qui les frappent. Les voisins, quand on appelle police, les parents en Afrique disent, ah, tu as vu, tu as vu ta fille, il amène mon enfant aux polices parce que ton enfant, il a appelé une police pour attraper mon enfant. On commence des problèmes. Mais ici, c'est en Europe. Même si c'est en Afrique, il faut parler avec ta femme. Il faut régler, mais il faut pas les frapper. Mais il y a beaucoup des hommes sont méchants. C'est pas un musulman, quelqu'un qui va à la mosquée, il prie, il prie, mais il n'est pas pitié à leurs enfants. Ou bien il n'est pas pitié à sa femme. C'est pas bon. Surtout nous, les Peuls. Je vous dis la vérité, il y a certains Peuls sont méchants. Au nom d'Allah, sont méchants. Écrivez-vous ce que vous voulez. Je vous dis la vérité. Il y a certains hommes Peuls, wallah, ils sont méchants. Ils prient beaucoup, hein, mais leur cœur n'est pas bon. Un bon musulman, c'est pas quelqu'un qui prie beaucoup. Un bon musulman, c'est quelqu'un qui a de cœur blanc, qui a de cœur qui pitié sa femme avec les enfants, qui aide sa femme, qui soutient sa femme. Mais pourquoi nous, les Peuls, on n'accompagne pas nos femmes au hôpital? Il y a beaucoup des hommes Peuls qui chargent même pas les Navigo pour donner ça à sa femme. Une femme enceinte, des fois, il veut pas manger riz. Une femme enceinte, des fois, il peut pas manger certains manger. Il a son plat préféré. Mais pourquoi nous, on ne donne pas l'argent? Mais ta copine au Facebook, tu lui envoies l'argent. Tu es là de parler avec tes copines à jusqu'à 1 heure du matin, 2 heures du matin. Est-ce que ta femme, si elle parle avec un homme 2 heures du matin, tu vas lui dire quoi? Tu vas le tuer, non? Mais toi, tu fais ça, non? La hawla wala quwwata illa billah. Wallahi, musidɓe julɓe, wonaa juulugol tun woni julɗo. An ɓeyngu ma ƴetta reedu, a wakkilaaki ɗowtuɗo mo hay un jour. Ɓeyngu ma a anndaa hay ka ɓiɓɓe ma janngata. A anndaa hay maître ɓe ɓiɓɓe ma ɓe. Ɓiɗɗo ma janngi jannga, je m'en fous. Hiɗa wakkili wallagol seerɓe ma ɓen, kono a wakkilaaki dépensegol ɓeyngu ma. Sa yii ɓe worɓe Belgique, buy no dogi responsabilité wondugol e rewɓe mum, ko hollugol dépense. Mi adresse to e mo onon Belgique, parce que miɗo anndi on. On non huloton wondugol e rewɓe mum ɓe. Ko non mi adresse tagoy. Parce que miɗo anndi buy e mon suusata dépensegol. No huliri dépensegol, wano huliri darngal, wano huliri mayde. Jooni an hannde France ɗo, hiɗa wondi e ɓeyngu ma. Ɓeyngu ma ƴettana ma reedu. Tawa ko yo suuɗo o ara. Hiɗa wondi e dolle groupaaji, ɗum hersinaaki. Hiɗa wondi e bandiiji goreeji ma, an hiɗa waalude e ɓeyngu ma e cuuɗu ka goreeɓe ma woni. Wala yaa ƴettu suudu wonda e ɓeyngu ma. Ndaare ɓe capaaɓe si no waɗa ɗum. Si capaajo ɗon yiɗa, si on yi'a Europe ɗo, capaajo no wonda e homme qui n'est pas marié, hay marié. Kono enen ɗen faaminkini ko économiste. Ko ɗum a mooɓa e ɗo mbuukoy, naɓa ko e Afrique, ɓe lanca koy ton. Hara ko haqqe ɓeyngu ma ko dépensaynoɗaa mo ɗo e ɓiɓɓe ma ɓen kon, ko ɗin haqqeeji Alla sirtata ɗon, hara a nafitortaa ɗi. Mais ɗum duwaaka. Yurminen rewɓe men ɓen. A yi'a ɗo debbo no doga bimbi subaka e pousse tun. Hara gorko no jogii oto, wakkilaaki ƴettugo payko ko déposa koy. Ma leere makko jippagol o arta, himo waalori tun wa fintoori, ma mo waalori tun wa pot de fleur. Hay ɓeyngu makko hino hela yiti golle, lan ronki. Hiɗa ronki. Hiɗa ronki. An ɗa sikka ko yahata golla 8 heures de temps tun. Ko debbo gollata ka suudu no ɓuri ko yahata golla 16 heures de temps. Yurminen rewɓe ɓe wonduɗen ɓen. Kala debbo landiiɗo divorce Europe ɗo, ko parce que o muññike haa o muñcitike. Si a wowlii ɓe Afrique ɓen inna, ko ɓay rewɓe ɓen yahi Europe, a yi'i o tortike hoore makko. Rewɓe ɓen koni ana ɓay ɓe Europe tun, ɓe saaya saayanno. Miɗo anndi non worɓe ɓen, si yewtaama goonga, ɓe yiɗataa nande ɗum. Kono yurminaan, yurmin debbo ma, ɓeyngu ma si woni sowiiɗo moodi, ɗowtu mo laptaane. Lanndo mo ko honno mo faala. Soodan mo besoinji makko ɗi. Surtout ko ɓiɗɗo ma. Kono tawa an ko lanndi ma o mi alaa. An ko ganta wo ko hoƴu mo haƴama. Ko fawgol mo e sonja. O fowtotaako, a ɓuttintaa ɓernde makko. Soodantaa mo besoinji makko. A ɓuttintaa mo ɓernde. Watta ɗon kadi debbo enceinte jo wona piigol mo. Ɗe seedi e portoɓe ngon sengo ɗon onno. Seedi e portoɓe. Ko ɗum waɗi. Yo Allah wallu en. Hiɗen nodditi ko en julɓe, kono jikkuuji men ɗin ko jikkuuji kaanuɗi woɓɓe e men. Waɗee commentaireji ɗin ko faala ɗum. Wallahi rewɓe no sonji Europe ɗo en. Hay si worɓe goo no sonji, kono rewɓe buy kadi no sonji. Rewɓe buy no sonji. Yo Allah wallu en. Allahumma amin.